Oiê, povo! Um bom dia para vocês que estão nos assistindo agora, minha gente. Por aqui agora é de manhã, são 9h35. Já tomei um banhozinho, já lavei os cabelos, já passei uma base na cara, um protetor, para deixar mais ajeitadinha, né, minha gente? E, povo, nesse dia de hoje, vou trazer vocês conosco, minha gente, nesse vídeo, que vai ser um vídeo de faxina. Sim, minha gente, um vídeo de faxina, vou faxinar completamente a minha máquina de lavar. Porque, minha gente, ela está precisando horrores, ela está precisando. E já não posso deixar de pedir para vocês já se inscrever no canal, já deixar o seu likezinho, já ativar o sininho das notificações para ficar por dentro da nossa casinha. E, minha gente, vou trazer vocês no realzão de hoje. Amém? Glória. E também, minha gente, já vou dizer para vocês que estamos por aqui, ó, no quarto de guerra. Tô aqui estudando um pouquinho, né? Estudando uns cursinhos, algumas coisas por aqui. E é isso então, né, minha gente? Glória a Deus, aleluia, por mais um dia. Que Deus abençoe o seu dia nesse dia de hoje. E vamos pro vídeo. Bom, minha gente, aqui temos já um quarto arrumadinho. Glória a Deus, aleluia. Aqui temos a nossa sala, né, minha gente? Arrumadíssima. Tudo direitinho, ó. Também, né, minha gente, aqui é a nossa cozinha arrumadinha. Aquelas garrafas PET lá eu quero fazer um banquinho, por isso que tá ali guardadinha. Mas tudo organizado por aqui. You started a fire somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place is grown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa, I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight, I'm telling you. Pack up your suitcase, we'll find a new place. We'll cross the border, can't stay no longer in this town. Somehow in this small place, minds begin to shrink when everyone is too fake. Bom, minha gente, aqui está a minha máquina. Agora eu vou dar uma faxina nela, ó. Isso aqui também, ó. Lava bem, tá vendo? Olha ali como é que tá dentro. Enfim, vou dar uma geralzona nela. Ó, minha gente, aqui dentro tem que boa. E eu vou jogar já aqui, ó, pra deixar de molho, porque o bagulho aqui tá tenebroso. In my life, not waiting a minute, awaken my spirit now. You got me thinking, whoa, I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight, I'm telling you.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Bom, como vocês já viram ali, né, já fiz a lavagem ali dos negocinhos ali da máquina, né? E agora, minha gente, eu vou lá lavar a máquina, deixar ela bem limpinha, bem branquinha. Vamos ver se eu vou conseguir clarear ela, né? E vou mostrando pra vocês. Bom, gente, aqui é água com vinagre e vou colocar o detergente pra poder esfregar bem a máquina, porque tá precisando de uma faxinona. When we rewind,
to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I won. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me. Então, minha gente, vou mostrar pra vocês aqui o resultado final aqui da nossa lavanderia. Ó, ficou assim organizadinho. Aqui eu botei essa plantinha que eu ganhei. Aqui botei essa plantinha minha também. Botei aqui a minha cestinha de grampo. Coloquei os meus quadrinhos maravilhosos, minha gente, que eu já tinha comprado, tava guardado, né? Ó, botei os meus produtinhos aqui em cima. Estão vendo? Aqui, minha gente, coloquei essa plantinha aqui, ó, que a minha Dinha me deu. E coloquei essa daqui que a minha cunhada também me deu. Olha só que fofinho. Eu acho que é filhotinho dessa daqui. Lindo. Aí ela fez esse potezinho, olha só que lindo. E assim ficou, minha gente, a nossa lavanderia, entrada da casa. Aqui coloquei um paninho ali embaixo, né? Pra ficar mais organizado. E é isso. E minha gente, quem vê córreo, não. Não, quem vê close não vê córreo, minha gente. Vou mostrar pra vocês como tá aqui a nossa cozinha, né? Porque já fui organizando lá e bagunçando pra cá. Mas já vou dar uma organizadinha aqui, deixar tudo bonitinho, pra depois fazer um cafezinho. Pra nós tomar um cafezinho com um pãozinho de casa que eu mesmo fiz, né, minha gente? Poderia ter gravado ontem pro canal, mas eu acabei esquecendo. Mas na próxima vez eu gravo. Começando já por aqui, minha gente. Isso aqui é coisinhas pra lavar. Aqui é roupa pra passar, que eu acabei de recolher, né? Nossas roupas. Os calçados tudo aqui no chão. Olha só. Mostrando aqui em cima da mesa bagunças.
E aqui, minha gente, bagunças. Meu carregador, porque o celular tava carregando. Aqui é bagunças. Lá é louça pra guardar. Mas não tem muita coisa pra arrumar, não. Mas é pouca coisa, mas tá muito bagunçado. Então parece que é muita coisa. E agora vamos à obra. Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had unfolded just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life can be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was my own enemy, screamed out loud. É isso então, né, minha gente? Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Foi a faxina na máquina, né? Já organizei a lavanderia ali, quer dizer, lavanderia barra entrada da casa, né? Mas glória a Deus, aleluia por tudo, minha gente. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau! Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely, I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no, 'cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to,